Gunv naaic maiv gitv aqv. Yie paaix liuz liuz aqv. Daaih tor ziex deix ndau dangh yie mingh cie. Ndau se nzipv cuotv duqv aqv. Oix, oix, oix. Hello, bangc mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi lungh hlorngx go, yie mbuo puix cuqv, yie mbuo puix cuqv yienh ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc oc. Yie an zengv ndau. Naaiv deix se wuov mbiauh mbiutc. Bun hnoi yie mbuo mingh mborqv, mingh mborqv mbiauh mbiutc daaih se ninh mv gaengh nqaai. Ih hnoi yie mbuo nyei puix jiex. Yie an zengv ndau. Ninh mv zuqc puix oc. Zinh dorng mingh zorqv wuov norm ga'naaiv daaih kuaax cuqv. Naaiv yuoqv haic mienh muoz. Ziux diqv dien ndau wuov yie mbuo nyei dorngx dauh daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Ih hnyangx naaiv mborqv mv duqv camv, duqv i bei mbuoqc, i bei mbuoqc. Oix, oix, oix. Se gorngv o. Mbuo gorngv duqv mbu'ziex mbuoqc nor. Aengx camv deix buonc hnyangx fai? Aengx camv deix buonc hnyangx fai? Mv deix se mbiauh mbiutc, cuqv mbiutc, hnaangx zaang, puix daaih zoux hnaangx zaang. Ih hnoi naaiv yie mbuo naaiv la'sic yuoqv. Ih zanc nyei ziangh hoc se ndapv muonz. Ninh la'sic zorngv. Lungh hnoi zanc nor ninh yuoqv deix. Yie live stream diqv dien daaih, bun mbuo muoz-doic mangc nziaauc. Dorh deix se ndie a'hnoi yie mbuo mingh gaeqv daaih, mv gaengh paaiv duqv. O, norqc norqc daaih nyanc aqv. Ziux diqv dien yie mbuo nyei ndau wuov biauv-hlen, mv zungh se yangh guaa naaiv ni. Naaiv yangh guaa naaiv, yangh in ndoih nor fai, yangh in ndoih nor fai. Dongh diuh naaiv oc, muoz-doic. Ziangh zuqc duqv lauh haic loh. Maiv zien ndau ziux daaih bun mienh muoz caux yie mangc aqv. Zunh ziux daaih. Ndau se yie mbuo uix norqc nyei dorngx. Zungv maaih camv nor nyei orqc. Mangc mv baac lauh. Ih hnoi naaiv sueih ziux diqv dien a'nziaauc hnangv lorqc. Wuov, duqv lauh deix mv live stream bun mbuo mienh muoz mangc yie mbuo naaiv dorngx dau ga'hlen aqv. Yie ziux diqv dien a'leiz daaih bun mbuo mangc. Yie mbuo zinh dorng puix cuqv, puix camv nyei. Yiem huaav maengx puix dorngx ndau, ndau huaav mingh. Nyei hnoi siou mbiauh nor ziangh hoc wuov ninh lungh ba'laqc duih mbiungc daaih. Siou ninh mv nqaai, zuqc hnangv nor deix puix. Mbuo puix daaih ninh cingx daaih, ih hnoi mbuo bungx daaih hmeiv cingx daaih longx. Ziux mbuo naaiv lorqc. Laengz zingh mbuo mienh muoz, wuov, yie ziux diqv dien a'nziaauc daaih bun mbuo liemh zeih Muoz-doic mangc hnangv. Nor wuov ziangh hoc zungv mv maaih aqv. Cingx camv-camv nyei. Buangh mbuo mienh muoz yiem da'nyeic norm clip oc.